بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. А дызыхэтым тӏэкӏу текӏыну ноби нэгъуэщӏ зыгуэру щытыну ди дерс, а модрейм техьэжыну жиӏэм. Зи гугъу тщӏынур сощӏэ нэгъуэщӏыпӏэхэм дей щыжытӏа гуэр мыр, зэхэзыха гуэр къыфхэсынкӏэри хъун, ауэ сэбэп хъунщ, мыбдежым дей сэбэп щыхъуу щытри ара къыщӏэтхьа. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах жиӏауэ къаӏуэтэж щӏэныгъэлӏхэм ятеухуа хъыбархэр куэдкӏэ нэхъ къызощтэ абы седэӏуэныр, фикъхым щыщ куэд зджыным нэхърэ жиӏэри. Фикъыр дэ андез, нэмэз, абы ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэращ. Абы щытмэ, а щӏэныгъэлӏхэм я хъыбархэр щыбджыжым и дей, ар щӏэныгъэлӏым езым и гъащӏэ псом къриубыдэу а щӏэныгъэ зэригъэщӏам, абы щыщу зыхилъхьа, абы щыщу къыхэща, ара ар ауэ сытми гъущу зыгуэр бджымрэ, мис ауэдэу а гъущэр зыгуэрым хэлъу плъагъумрэ е зэхэпхыжымрэ зэхуэдэ. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏхэм ятеухуа гуэр, я хъыбар гуэр, абыхэм къабгъэдэкӏа гуэр, абыи сыщыр къыхэхыпхъэ гуэр. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам и унафэу къокӏуэ, Куну раббаниин, жери. Раббанийуэ фыщыт, жери. Раббаний жаӏэ Ибн Аббас, радиаллаху анху, жиӏауэ щыӏэ. Ар цӏыхухэр щӏэныгъэм и цӏыкӏумкӏэ, и мащӏэмкӏэ къыщӏэзыдзэу зыгъасэхэращ. Ар хуэмурэ зыдаӏэтыхукӏэ нэхъыбэр яриту, нэхъыбэр ябгъэдилъхьэ. Мис ауэдэу щытхэращи, ауэдэу щыта дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэр. Аращи, абыхэм я хъыбархэм щыщ гуэр уедэӏуэжу щытмэ, сэбэпыншэ хъуӏым. Ауэ абы дыхэмыхьа ипэкӏэ Ибн аль-Джаузи, рахьимэхуллах, абы жиӏауэ, щапхъэ къихьауэ щапхъитӏ, щӏэныгъэлӏитӏым я щапхъэ. Лӏо жиӏэр абы, хьэдис щӏэныгъэлӏхэм щыщ куэд сарихьэлӏа жиӏащ, сахуэза, зэхуэдэтэкъым ахэр, зэхуэдэхэтэкъым. Щӏэныгъэ ябгъэдэлъым теухуауэ зэтехуэхэтэкъым. Ауэ абыхэм ящыщу нэхъыбэ дыдэу сэ зи сэбэп къызэкӏар щӏэныгъэлӏу зи щӏэныгъэр зыхэлъыжрат, къызыхэщыжрат, щӏэныгъэр къызыхэщыжрат. Мис абы нэхъыбэ и сэбэп къызэкӏащ. Мыдрейм абы нэхърэ нэхъыбэ ищӏэ пэтрэ. Ауэдэу щытмэ, нэхъыбэ мыдрейм ищӏэ пэтрэ, мобы и нэхъыбэ сэбэпынагъ къызэкӏащ. Сахуэзащ сэ хьэдис щӏэныгъэлӏ. Куэд гукӏэ ящӏ, куэдым хащӏыкӏ. Ауэ тӏэкӏу зыгуэрхэм хуэмысакъ, зыгуэрхэм хуэмысакъ. Нтӏэ хьэдис щӏэныгъэлӏхэм я щӏэныгъэм щыщ хьэдисхэр къэзыӏуэтэжахэм тепсэлъыхьыныр. Мыр цӏыху пэжу щыта, мыр пцӏы тӏэкӏу ӏэщӏэкӏыу щыта сыт жаӏэурэ ахэр зэхагъэкӏ. Ара? Мис абы лъабжьэ гуэри ар абы я къалэн зэхагъэкӏын хуейуэ щытщ ар. Абы щытмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏа хьэдисыр ар пэжрэ мыпэжрэ зэзыхагъэкӏ ӏэмалхэм щыщщ ар. Ауэ мис а хъунур мыхъун гуэруи къыщагъэсэбэп щыӏэщ. Мис мобы ещхьу, мобы ещхьу абы ирагъэщхь хуэдэрэ гъибэ щащӏ къэхъукӏ, гъибэ щащӏ къэхъу. Итӏанэ хьэдис зэрырагъаджэм папщӏэ, хьэдисым зэрырагъаджэм папщӏэ пщӏэ гуэр къезыӏыххэр яхэтщ. Ари сигу ирихьтэкъым. Итӏанэ зыгуэр къеупщӏаха иужькӏэ занщӏэу дакъикъэм жэуап ират, емыгупсысу. Уеблэмэ щыуагъэ гуэр къабгъэдэкӏыу щытми икӏи абы щхьа замыгъэзэхуэжу. Ар зэрамыгъэзэхуэжу. Ар щӏащӏэр сыт? Щӏащӏэр зыгуэркӏэ ди пщӏэр ехуэхым, жаӏэу арат. Ауэ. Сыхуэзащ сэ нэгъуэщӏ зыгуэр. Хэт? Абдул-Уэхьаб аль-Анматӏи. Мис ар жиӏа, сэ япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм ещхьт жиӏа. Япэм щыӏа щӏэныгъэлӏу, мис а тхылъхэм къидджыкӏыу щытахэм, а тхылъхэм итхэм ещхьщ жиӏа. Абы и мэджлисым и гъащӏэм зы цӏыхум гъибэ щызэхиха, гъибэ щызэхиха. А зэрыригъаджэм папщӏи зы цӏыхум зы сом къриӏыха. Хьэдисхэу, мис а гур нэхъ щабэ зыщӏ, гур лантӏэ зыщӏ хьэдисхэр щыӏэщ-тӏэ, щхьэхуэу тхылъхэм итщи. Мис абыхэм дыкъыщеджэм и дей къыщиудти гъыкӏ. Гъыти ар икӏи къызэтемыувыӏэжу, къэмыувыӏэжу мис апхуэдэу кӏыхьу гъыкӏ. Щыгъуэ сыцӏыкӏут сэ иджыри икӏи. Мис а и гъыныр, жи, а и гъыныр си гум занщӏэу къэскӏ, си гум къылъыӏэскӏ, абы гъэсэныгъэшхуэ къыхэсхкӏ. Ар зы Абдул-Уэхьаб аль-Анматӏи рахьимэхуллах. Мыдрейр Абу Мансур аль-Джэуарикъи. Абыи сыхуэзащ. Сыт абы и хьэлыр? Жыпӏэу щытмэ, щэхут ар, цӏыху щэху, щымт, щыму щыст, куэд жиӏэт. Зыгуэр жиӏэн хуей хъуми, егъэлеяуэ зыхуэсакъыжурэ псалъэхэр къыхищыпыкӏрэ ауэдэт зэрыпсалъэр. И щӏэныгъэри зэгъэзэхуауэ ауэдэ щӏэныгъэкӏэ. Зыгуэркӏэ уеупщӏамэ, жаӏэ узэреупщӏар упщӏэ хьэлъэ гуэру щымытым икӏи занщӏэу жэуап ептыфын пэтрэ ауэдэу щытми, итӏанэкӏи егупсысыпурэ ауэдэрэт жэуап зэрыритыр. Итӏанэ нэщӏ куэдрэ ису щытащ. Мис аитӏум къабгъэдэсхам хуэдиз зыми къыбгъэдэсха, мис аитӏум сэ къысхалъхьам хуэдиз зыми къысхилъхьакъым, жеӏэ Ибн аль-Джэузи рахьимэхуллах. Аращи, абы дыхэкӏыу щытмэ, щапхъэ гуэрхэр къэтхьын щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдэкӏауэ. Хьэдисым ехьэлӏауэ, хьэдисым и зэрыхущытхэм ехьэлӏауэ щапхъэ зыгуэрхэр. Сэ сщӏэрэ щӏэныгъэлӏхэм, япэ щыӏа щӏэныгъэлӏхэм хьэдисыр къагурыӏуэу зэрыщытар. Хьэдисыр зэхахмэ, Бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм къыбгъэдэкӏащ жаӏэу щызэхахым дей, ар къыщаӏуэтэжым дей, ар къагурыӏуэу зэрыщытар, зэрыхущыту щытар. Ар иджысту дэ ди зэхэтыкӏэмрэ ди зэхэтыкӏэмрэ шурэ лъэскӏэ я зэхуакущ, зэщхьым. Щытмэ, хьэдисыр къыбгъэдэкӏыр хэт? Аллаху Тэхьэлам нэхъыфӏ дыдэу илъэгъуа цӏыху, цӏыху псоми хигъэлъэпӏыкӏа, нэхъыфӏ дыдэу къилъэгъуа, ауэдэ цӏыхум къыбгъэдэкӏа, абы и псалъэ арауэ сытым псалъэ къызэрыгуэкӏыу щыткъым. Ар зы, етӏуанэрауэ а цӏыхум иджысту сыбгъэдэсарэт, слъэгъуарэт жыпӏэу уи нэ къыхуикӏыу. Иджысту сыбгъэдэмысыфми, жэнэтым дей гъусэ щысхуэхъужарэт жыпӏэу абы ущӏэхъуэпсу. Куэд, куэд абы теухуа а хьэдисыр щызэхэпхым и дей. Зэ ар уи нэгу къыщӏэбгъэувэу щыту щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэру уегупсысыну а хьэдис зэхэпххэм. Имам Малик, рахьимэхуллах, мис абыкӏэ нэхъ къыхощыж. Пщӏэшхуэ хуищӏу щыта Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏ хьэдисым. Лӏо жиӏэжыр абы, Айюб ас-Сахтияни жери, абы и зэманым щыӏа щӏэныгъэлӏ гуэр, цӏыхуфӏ гуэр. Абы теухуауэ жиӏэж абы. Сэ жиӏа хьэдис къыпхуэсӏуэтэжхэм щыщу, ар къызыбгъэдэсхахэм ящыщу я нэхъыфӏ дыдэр абыхэм Айюб жиӏэт. Айюб, абы хуэдэ яхэткъым абыхэм жиӏэт Айюб ас-Сахтияни. Айюб тӏорэ сыщрихьэлӏа жиӏа хьэж сщӏыуэ. Хьэж сщӏыуэ тӏорэ сыщрихьэлӏащ. Срихьэлӏэхукӏи сыкӏэлъыплъкӏ. И зыщӏыкӏэм, и дуней тетыкӏэм щыщу. Кӏэлъыплъыр абы теухуауэ итӏанэ зыгуэр жиӏэми къыбгъэдихын папщӏэ, зыгуэр къиӏуэтэжми, мис ахэр итхыжын папщӏэ. Япэкӏэ зригъащӏэт зи зи цӏыху. Абы щхьэкӏэ слъэгъуа щхьэ зыри къыбгъэдэсхакъым, жауэ зы махуэ гуэрым мис апхуэдэу хьэдисыр зэхихыхукӏэ къыщиудрэ гъыкӏ и жьакӏэхэр псыф хъужыхукӏэ, уанэпсым псыф ищӏыху. Мис ар дэслъэгъуа иужькӏэ итӏанэ щӏэздзащ абы и хьэдисхэр стхын. Ауэдизу мыбы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам пщӏэ щыхуищӏкӏэ хуэфащэщ абы къыбгъэдэкӏхэр птхын. Езым теухуауэ къаӏуэтэж, езы имам Малик теухуауэ хьэдисхэр къыщиӏуэтэжым дей и фэм зихъуэжу щытауэ, нэгъуэщӏ гуэр хъууэ, уеблэмэ зигъэщхъ, зыкъигъэшу, бгъэдэс къэзылъагъухэм къатехьэлъэу жиӏэ. Мис ар езыми гу лъитэжа хъунт абы икӏи къажриӏауэ щыта зы махуэ гуэрым, сэ слъэгъуахэр флъэгъуатэмэ, мы си щытыкӏэр бгъэщӏэгъуэнутэкъым фэ жиӏэкӏэ. Сэ си щытыкӏэр зыри тщурат сэ слъэгъуахэм теухуауэ хьэдисхэм дей. Сэ слъэгъуа жиӏа Мухьэммэд ибн аль-Мункадир, рахьимахуллах, ар щӏэныгъэлӏхэм я сэйид хужаӏэу щыта абы, я зиусхьэн хужаӏэу щыта. Хьэдис, сыт хуэдэ хьэдис ирехъу, дызэреупщӏу занщӏэу къыщиудти гъыкӏ жаӏэу. Джафэр ибн Мухьэммэд, ар гушыӏэрейуэ, гушыӏэ хэлъым мис ауэдэ цӏыхут. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ зыгуэр къызэрырагъажьэу и фэм занщӏэу зихъуэжт, нэгъуэщӏ цӏыху хъут. Андез имыӏыгъыу и гъащӏэм зы хьэдис къиӏуэтэжакъым, зы хьэдис тепсэлъыхьакъым. Дапщэрэ абы и дей сымыкӏуамэ, жи, е нэмэз ищӏу, е зыри жимыӏэу щысу, е Къурӏэн еджэу фӏэкӏа зэи срихьэлӏакъым нэгъуэщӏ щытыкӏэ иту. И ӏуэху зыхэмылъ гуэрми хэпсэлъыхьу зэи слъэгъуакъым. Абдуррахьман ибн аль-Къасими абыи срихьэлӏа жиӏа. Абы икӏи а бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым теухуауэ зыгуэр щыжиӏэжкӏэ лъы щӏэмытыжым хуэдэу и фэр хъут, фагъуэ хъут. И бзэгум фыщэрэ псыӏэ темылъыжу гъущт, ауэдизкӏэ фӏэлӏыкӏт бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэм икӏи. Амир ибн Абдуллах ибн аз-Зубейр абы теухуауэ жеӏэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и цӏэ щызэхихым и дей къыщиудти гъыкӏ, и уеблэмэ и нэм нэпс къыщӏэнэжауэ пӏэрэ хужыпӏэну. Аз-Зухри, имамышхуэ, ари слъэгъуа жиӏа. Ар нэхъ цӏыхухэм, нэхъ къыспэгъунэгъухэм ящыщт, жи, ауэ хьэдисым теухуауэ абы зэрытехьэу, жи, ӏуэхур икӏи цӏыхуу щымытауэ, езыми укъицӏыхуу щымытауэ, мис ауэдэ зихъуэжт, нэгъуэщӏ цӏыху хъут. Сафуан ибн Сулейм, ар икӏи а ибадэт ӏуэхухэмкӏэ нэхъ къыхэщу щыта, абы икӏи мис ауэдэу гъын къыщӏидзэт, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. И гугъу зэращӏ гъын къыщӏидзэти, уеблэмэ цӏыхухэм къызыханэр къоукӏыж, дэ зыри къыджиӏэнукъым, жаӏэу хьэдисхэм теухуауэ. Ар къызыхахыр сыт абы а щытыкӏэхэр? Къызыхахыр а хьэдисхэм нэгъуэщӏ зыгуэр егупсысхэти арат. Нэгъуэщӏ зыгуэр егупсысхэти арат. Мис а зыгуэрым и хъыбар къыхощыж. Анэс ибн Малик къыхуигъазэри къыжриӏауэ, Мы уи нитӏу бегъымбарыр, саллаллаху алейхи уэсэлэм, зэрыплъэгъуам, моуэ гъунэгъу зыхуэзгъэщӏи, ба хуэзгъэщӏ, жиӏэт. А нитӏ зэрыплъэгъуам ба хуэзгъэщӏ, жиӏэт. Мис ауэдэ гупсысэкӏэ гуэр яӏэти арат ар къызыхэкӏыр. Итӏанэ езыхэр езыгъэджэжахэм, щӏэныгъэ къабгъэдэзылъхьэжахэм, мис ар зыхащӏэн хуэдэу къыбгъэдалъхьэт. Мес Абу Абдуррахьман Ас-Сулами жерикӏи ар а Къурӏэным теухуауэ нэхъ къыхэщыжхэм щыщщ, Къурӏэным и еджэкӏэм сытым теухуауэ. Абы иригъэджэжа гуэрым къыжиӏэжурэ Атӏа ибн ас-Саиб Къурӏэным дригъэджа иужькӏэ къыджиӏэт абы занщӏэу. И еджэкӏэ сытхэм дригъэса иужькӏэ, уэ жиӏэт, Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэм щыщ зэбгъэпэща иджы. Дэ Къурӏэныр Аллахьым и щӏэныгъэм щыщ ар. Аллахьым и щӏэныгъэм щыщ зэбгъэпэща, ар къэпщтази, Мис ар зыхэщӏэ жиӏэт, абы щыщ зэрыпхэлъри, уэ нэхъыфӏ иджысту щыӏэн хуей мыбэлэрыгъ дяпэкӏэ къыжриӏэт. Мис абдей занщӏэу цӏыхур зогупсысыж, нэгъуэщӏу йогупсыс а Къурӏэнми, а щӏэныгъэм икӏи. Нэгъуэщӏ зыгуэру аятхэм, хьэдисхэм хущыт гуэр Ялъэгъуамэ, ткӏийуэ и пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щыта. Мес, уеблэмэ, я бын дыдэ езыхэм, езыхэм къалъхужа. Ауэ щхьа къэмынэу къемызэгъ гуэр жаӏамэ, къемызэгъыу защӏамэ, и пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щыта. Мес Абдуллах ибн Умар и къуэм теухуауэ сыт къэхъуауэ щытат, ара зыщӏыпӏэ дей къыщыхэхуа. Цӏыхубзым мэжджытым сыгъакӏуэ, абы нэмэз щысщӏыну сыхуейщ жиӏэу щытмэ, пэвмыубыд ар, жери жиӏауэ щыта, жиӏауэ щыӏэ хьэдис, ара? Пэвмыубыд. Арати, и къуэр щысти, Ибн Умар и къуэр щысти, пэдбудынущ, жиӏа, дгъэкӏуэну, дгъэкӏуэну. Арати, ар къыпхуидэн, Абдуллах. А къызэхихащ и къуэм ар. Дгъэкӏуэну, дгъэкӏуэнукъым, пэдубыдынущ, жиӏа. Ауэ ар къызэхихатэр цӏыхубзхэм-тӏэ япэ япэ цӏыхубзхэр щыӏэжкъым, журэ цӏыхухъухэм яхэзэрыхьыну, е сэ сщӏэрэ я зыхуэпэкӏэкӏэ тэмэм е нэгъуэщӏым, мис абы щхьа дгъэкӏуэнукъым, ар жери псалъэ къызэхихыр. Ауэ и жыӏэкӏэр хъуакъым. Апхуэдэу жыпӏэ хъурэ? Хьэдисыр къаӏуэтэжауэ, хьэуэ, сэ мыуэду сщӏынущ жыпӏэу, пэублэ гуэри хуумыщӏу мынэгъуэщӏу, ар тэмэм. Арати, ӏей дыдэу къешхыдауэ щыта, уеблэмэ къемыпсэлъэжу абы иужькӏэ къепсэлъэжауэ щытакъым. Сэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, жысӏэу зыгуэр бжесӏэу, жыуэ, уэ дауэ зэрыпщӏыр, жери. Нэгъуэщӏ хъыбар куэди щыӏэ абы ехьэлӏауэ. Мыдкӏэ Умар радиаллаху анхум и зэманым къэхъуа зыгуэр зы хъыбар. Къэбисэ жерикӏи щӏалэ. Абы нэгъуэщӏ и гъусэу хьэж дыкӏуэну гъуэгу дытехьащ. Гъуэгу дытетым пщэдджыжьым нэмэзыр тщӏа иужькӏэ а шы дызытес махъшэ дызытес сытхэр дутӏыпщти, дгъэхъуакӏуэкӏ. Дэри тӏэкӏу зыдгъэпсэхут, зытплъыхьт. Мис ауэдэ зы махуэ гуэрым дыкъыдэкӏауэ дыдэту щӏыпӏэкӏэ бжэн зыгуэр къыкъуэжа. Ар ихьрам ит. Ихьрам иту ущакӏуэ хъунукъым, дара? А къомыр зэрамыгъэзахуэу мо къыкъуэжам занщӏэу идзри мо и гъусэ а ядз хабзэр, лӏо и цӏэр абы? А? Е шабзэ, е? А? Бжьы ара? Бжы. Нтӏэ, къэпщӏар ӏэ зисы. Бжы хьэмэ бжьы. Идзри къиукӏа мо бжэным. Иужькӏэ зыкъащӏэжа, къаукӏа иужькӏэ ар зэрымыхъунур. Ящӏэнур ящӏэтэкъыми, гухьэри Умар радиаллаху анхум еупщӏа. Умар щыст, мыдкӏи зылӏ къыбгъэдэст. Къыбгъэдэсыр хэт? Абдуррахьман ибн Ауф. А упщӏэр абы щратым, Умар занщӏэу жэуап къримыту, Абдуррахьман дежкӏэ зигъазэри ечэнджэщащ. Армыращ. Абыи къыжриӏэжащ зыгуэр. Азимэ лӏым зыкъыхуигъазэри къеупщӏа. Хуейуэ букӏа, жиӏа, хьэмэрэ ущыуауэ букӏа? Къурӏэным къокӏуэ-тӏэ ар хуейуэ зыукӏа, сыт жиӏэу мис ауэдэу хэтщ ар. Арати лӏым сыхуейуэ зыдзащ, жиӏа, сукӏын сыхуеякъым, жиӏа. А? Сыхуейуэ зыдзащ, жиӏа, укӏын ӏуэху зесхуэтэкъым. Арати, Умар радиаллаху анху уэ зэхэбгъэува, жиӏа, хуеинымрэ а щыуагъэмрэ зэгъусэ пщӏа, сытмикӏи мэл букӏыжын хуей, жиӏа, а пщӏам теухуауэ мэл боукӏыжри, сэдэкъэуэ боугуэш, жиӏа, мэлым и фэри тӏэщ абы зыгуэр къыхэзыщӏыкӏын гуэрым ибот, жиӏа. Ар жэуапу кърита. Къыӏукӏыжа, къыӏукӏыжа иужькӏэ мы къэбисэр моуэ абы зыхуей, къэбисэм зыхуегъазэ мо лӏым. Уэ жиӏа хьэжым ущыӏэ. Хьэжыр Алыхьым и шаӏирэхэм щыщ. Алыхьым игъэлъэпӏа ӏуэху. Уэ а игъэлъэпӏам уебэкъуа. Абы пщӏэ лей хуэщӏын хуей. Мо Умар радиаллаху анхуми ущеупщӏам щыгъуэ езым занщӏэу къыбжиӏэм еупщӏащ, жиӏа и гъусэм. Тӏэкӏу шэч къихьыжа. Аращи, сэ бжесӏэным къедаӏуэ, жиӏа. Мэлти, нэгъуэщӏти, абыхэм ухэмыту, уи махъшэр укӏ жиӏа. Махъшэр укӏи гуэш жиӏа. Ар нэхъыфӏ хъуну, нэхъ псапэ хъуну, мо гуэныхьым нэхъ укъелынущ, жери. Арати, махъшэр иукӏауэ. Умэри, Абдуррахьман ибн Ауфи псалъэри къигъанэри, мо щӏалэжь цӏыкӏум жиӏэр япэ иригъэщри, махъшэр иукӏа. Арати, Умэр зэхихыжа. Умэр зэхихыжа. Умэр зэхихыжа. Къриджахэм моитӏур, дэ вгъакӏуэт жери. Къриджэри, мо мис а зи махъшэр зыукӏа и чыр трикъута. Уэ жиӏа хьэрэм ущыӏэу, ихьрам уиту, мыуэду жиӏа, гуэныхьи къэпхьауэ жиӏа, абы иужькӏэ жиӏа унафэ ящӏа щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэпха жэуапым уебэкъуауэ жиӏа, сыт узыхуейр жиӏауэ. Мыдрейр и гъусэр Къэбисэми зыхуигъазэри абыи зыщытришащӏэм, абы зыщӏригъэтӏыфта. Нтӏэ, сэ жиӏа Алыхьым укъыслъэӏэсыну сщӏэрэ хьэрэм ищӏауэ щытмэ, ар сэ хьэлэл пхуэсщӏым, жиӏа. Псом хуэмыдэжым дежым дей дыщыӏэу. Арати, къэувыӏа. Умэр тӏэ зыгуэр жепӏэмэ, къэувыӏэ занщӏэу уаз зыхэлъ гуэр. Ауэ къыжриӏа зыгуэр, а удын къытридзэну нэхъ ӏейуэ зы удын нэгъуэщӏ гуэр къытридза псалъэкӏэ. Уэ жиӏа Къэбисэ, ущӏалэщ, жиӏа. Псэлъэкӏи бощӏэ, жиӏа. Ауэ жиӏа, щӏалэм жиӏа, хьэл дахэу бгъу хэлъу жиӏа, зы хьэл ӏей хэлъынкӏэ хъунщ, жиӏа. Мис а хьэл ӏейм адрей бгъури игъэкӏуэдыжынкӏэ хъунущ, жиӏа. Абы ихьынкӏэ хъун, а хьэл ӏейм теунэхъуэжынкӏэ хъун цӏыхур. Аращи, уи щӏалэгъуэм и делагъэм хуэсакъ жери къиутӏыпщыжащ. Сытми ар къыщӏэтхьауэ щыта хъыбарым? Щӏэтхьар а хьэдисым, аятым пщӏэ хуэщӏын зэрыхуейра щӏэныгъэлӏхэм къыбгъэдэкӏам, мис хузэпкърихри, хузэпкърахыр къратыжа нэгъуэщӏ зыгуэр ирахьэжьа. Къурӏэным зы аят итщ, фэ псорикӏи абы фыхыхьэнущ, жери. Иужькӏэ тхьэшынагъуэ зыхэлъхэр къыхэтхыжынущ, жери, къедгъэлыжынущ, жери. Сыт зи гугъу ищӏыр? Жыхьэнэмэра фыхыхьэнущ. Итӏанэ тхьэшынагъуэ зыхэлъхэр къыхэтхыжынущ. Мис а аятыр куэду, куэдым удынышхуэ ятехуэу щыта, абы егупсысыф, ар зыхэзыщӏэф. Абдуллах ибн Рауахьэ хэта сахьабэхэм ящыщ. Мис а и щхьэгъусэ къыбгъэдэсу щиудри гъащ Абдуллах. Ар и щхьэгъусэри, щхьэгъусэми гъыуэ щӏидзащ. Ади Абдуллах къэпсалъэ лӏо ущӏэгъыр жиӏащ. Уогъри согъ, жиӏа. Сэ жиӏа сыщӏэгъыр мис мы аятращ, жиӏа. Фэ псори абы фыхыхьэнущ, жиӏа. Фэ псори абы фыхыхьэну, иужькӏэ мыхэр къелынущ. А? Мис а дызэрыхыхьэнур къыджиӏар, ауэ сэ сыкъелыну къызжиӏакъым, Алыхьым жиӏэри. Сыкъелыну къызжиӏакъым. Иджы ар а гъэсэныгъэм щыщ, дауикӏ, щхьэгъусэр мис ауэдэу игъасэ. Нэгъуэщӏ зылъэӏэсыжахэр икӏи. Абу Майсэрэ табиинхэм ящыщ щыта. Ар щыгъуэлъыжым и дей жиӏэу щытащ, сыкъамылъхухами нэхъыфӏт, мы дунейм сыкъытемыхьэхами нэхъыфӏт. Жиӏэти гъыт итӏанэ. Сыт аргуэру къызыхэпхыр мы гъыныр жаӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам а жыхьэнэмэм дызэрыхыхьэнур къыджиӏа, ауэ дыкъызэрыхэкӏынур къыджиӏакъым, дыкъыхэкӏыну къыджиӏакъым, жиӏэу. А? Къыхэкӏыну хэт абы? Къыхэкӏыну тхьэшынагъэ зыхэлъ, а тхьэшынагъэ пхэлъу дауэ пхужыӏэну? А Абу Майсэрэ и гугъу щытщӏакӏэ абы къыбгъэдэкӏа зыгуэр. Абы жи улахуэ хуэдэу, улахуэ кърата иужькӏэ, хьэкъ кърата иужькӏэ, занщӏэу зыгуэр хигъэкӏт сэдэкъэуэ. Ар и хабзэщ. Къэкӏуэжти, ябжти, ябжыжт а кърат, кърат хабзэ ябжти, зыри хэмыщӏауэ мис ауэдэу щытт. Ауэдэу къэхъут сыт щыгъуи. Сэдэкъэ ит занщӏэу. Къэкӏуэжт, ябжти, а кърат хабзэ кърату мис ауэдэу щытт. Сэдэкъэм хигъэщӏ мылъкур жиӏэ. Арати, Абу Мейсэрэ и благъэ гуэрхэм яжриӏащ, Хьэ ауэдэу фымыщӏэрэ жери фэрикӏи. Фэри ауэдэу хьэ фымыщӏэрэ жери. Арати, дэрикӏи зэрыхэмыщӏынур пэж дыдэу тщӏатэмэ, тщӏэнут жаӏащ. Зэрыхэмыщӏынур точно тщӏэуэ щытмэ, дэри тщӏэнут жаӏати, сэ жиӏа Аллахь Тэхьэлам шэрт гуэр хуэзгъэувыфынукъым, жиӏа условие гуэр. Мыр хуомыгъэщӏынумэ, стынущ жысӏэу, абы зэи схужиӏэнукъым Аллахь Тэхьэлам. Анайтӏэ дыкъызэджа аятыр Аль-Хьэсэн дауэ зэрыбгъэдилъхьэ цӏыхухэр? Хэт Аль-Хьэсэн? Дэ гуэр хьэлыншэу зэщэрэ къызэримыкӏум хуэдэу дыхьэшхыу щысти, мис абы зыхуигъазэри жриӏауэ щытар. Уэ жыхьэнэмэм ухыхьэну къыбжиӏа Аллахь Тэхьэлам? Къыплъэӏэса зыгуэр? Слъэӏэсащ, жиӏа. Укъыхэкӏыжыну къыбжиӏа, жиӏа. Уей къызжимыӏа, жиӏа. Нтӏэ сыт мы дыхьэшхыкӏэр зиӏысыр, жиӏа. Мы дыхьэшхыкӏэр. Мис ар дауикӏи ауэдэ бгъэдэлъхьэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр ищӏыну цӏыху. Мыкӏэ нэгъуэщӏ хъыбархэм кӏэ дыкъэӏэбу щытмэ, цӏыхум езым щэхуу, щӏэныгъэлӏым щэхуу езым зыгуэр илэжьу, ауэ щэхум зыгуэрым гу лъитэу, абы зыгуэр къыхихыну. Езыхэм зыкърамыгъэлъэгъуну, зыми зыкърамыгъэщӏэну мис ауэдэу ящӏэ, ауэ къащӏэ, дауэдэу мыхъуами Аллахь Тэхьэлам кърегъащӏэ зыгуэрхэм. Мис абыхэм ящыщу Сыла ибн Ашьем жери абы теухуауэ абы хъыбар иӏэ, хъыбар ӏэджи иӏэ, цӏыхуфӏхэм хабжэу щыта. Мис ар гъэзэуат гуэрым щыӏэу, ар абы зэрыхэтыр къищӏат зыгуэрми, зыщӏыпӏэ дей щетӏысыхати, щепсыхат зыщӏыпӏэ и дей, сэ мы Сыла и жэщ къэкӏуэкӏэ сыкӏэлъыплъын жери мурад зыхуищӏыжа. Ар мыдрейхэм зэремыщхьыр. Псори пӏэ итӏысхьэжа иужькӏэ, псори гъуэлъыжа иужькӏэ, езыри, езыри гъуэлъыжа жиӏэ Сылэр. Ауэ зыми къимылъагъуу сыту мис ауэдэу ар зыхуигъэхъуа иужькӏэ зиплъыхь, зыкъиплъыхьыр икӏи къэтэджа жиӏэ. Къэтэджри, адэкӏэ мо мэз лъапэ хуэдэ иӏэти, абыкӏэ хыхьащ. Сэри сыкӏэлъыкӏуащ мо лӏым. Хыхьэри андез къищтэри нэмэзым теуващ, нэмэзым теува. Нэмэзым зытеувам зыщӏыпӏэкӏэ къыкъуэкӏри Аслъэн къыбгъэдыхьащ. Аслъэныр фощӏэрэ? Аслъэн къыбгъэдыхьа. Арати, сэ сыгужьейри жиӏа, жыгым сыдэпщеящ жиӏа. Жыгым тесу къеплъыхыура. Абы нэмэз ещӏ. Сэждэм щехым сыгужьеипа жиӏа, мис иджысту епхъуэну, мис иджысту зэпкъритхъынущ жысӏащ. Арщхьэкӏэ еӏуса. Абы и нэмэзыр зэфӏэкӏри, сэлам итыжщ абыжми, мо аслъэным зыхуигъазэри, занщӏэу и гурэ и щхьэ зэтету, уи ерыскъыр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къыщылъыхъуэ, жиӏащ. Мобы жиӏа мо аслъэным, сэ жиӏа сыгужьеяуэ зызыхуэшу сытес жиӏа мо жыгым. Аслъэн жиӏа бгыр къигъэчэным хуэдэу мис ауэдэу гъуахъуэу жиӏа зыкъигъазэри ӏукӏыжащ жиӏа. Иужьым жиӏа дугьа ищӏыжщ абыжым икӏи цӏыхухэм яхыхьэжа жиӏа, нэху я гъусэу къыдэкӏа хуэдэу, зыри къэмыхъуа хуэдэу, зыри имыщӏа хуэдэу, мис ауэдэу яхэгъуэлъхьэжри я гъусэу къэтэджыжащ жери икӏи. Ар зыми къригъэлъэгъуну хуеякъым, ауэ мис къалъагъури къытлъагъэӏэсыжар. Ан-Нэуи рахьимэхуллах ауэдэ къэпсу гу лъатауэ щыта мэжджытым нэмэз щищӏу аят гуэр и гум щӏыхьауэ къытригъэзэжу, къытригъэзэжурэ гъыуэ нэмэз ищӏу. Ауэ ар дауикӏи зыми къригъэщӏэну хуеякъым, абы ауэ гу лъата. Ауэдэ хъыбархэр-тӏэ щӏэныгъэлӏхэм езыхэм уеблэмэ зыгуэрым гу къылъатауэ езыхэм ялъагъуу щытмэ, къаубыдурэ быдэу псалъэ быдэ къраӏыхыу щыта, мыр дэ дыпсэууэ зыхум жепӏыжынукъым, жаӏэу. Мыр жепӏыжауэ зыщӏыпӏэ дей щызэхэсхыжу щытмэ, сэ уэ зы хьэрф абы иужькӏэ уезгъэджэжынукъым, жиӏэу. Дауэ-тӏэ ар къызыхахтэр? А? Ар цӏыхум зэхахыжмэ, дауэ къэхъунут ар? А? Сыт жыпӏа? Итӏанэ-щэ? Фощӏэ сытми, ара? Нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏыпӏэ дей къыхэща Аль-Бухари рахьимахуллах теухуауэ къаӏуэтэж хъыбар гуэр, зыхуэдэу гупым яхэсу зыгуэрым и жьакӏэм къыхихщ абыжым икӏи гуэр хэлъти, иридзыхащ мэжджытым здыщӏэсым. Арати, Аль-Бухари рахьимахуллах еплъщ мо лӏым. Лӏым еплът, мыдрей цӏыху щысхэм еплът, мо иридзыхам еплъщ. Зыми гу къылъамытэу мис апхуэдэу абы щынэса, зыми къимылъагъуэ абы щынэса, къыщӏауэдэмыст къиубыдщ абыжым икӏи еӏэбыхри къищтэри и жыпым ирихьащ мо мобы и жьакӏэм къыхихар. Иужькӏэ къыщӏэкӏыжа иужькӏэ зэщӏэр здагъэтӏылъыпхъэм дей игъэтӏылъа. Абы теухуауэ лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм мобы и жьакӏэр зыщихъумам мэжджытри щихъумащ жаӏэ Аль-Бухари. Е мобы и жьакӏэм иримыпэса мэжджытми ирипэсакъым Аль-Бухари. Мобы и жьакӏэм къыщӏыхиха сыт ар? Ирипэстэкъыми ара? Ауэ сыт зрипэса? Мэжджытым ирипэса Аллаху Тэхьэлам и унэм. Мис абы иримыпэсар мобы ирипэса. Мис ар икӏи абдежым дей Аль-Бухари зыми ар къимылъагъуу ищӏэну хуейт. Е сэ сщӏэрэ мор игъэукӏытэну хуейтэкъым, е сэ сщӏэрэ псапэ, а псапэ нэхъ къабзэ хъуну хуейт, ауэ мес гу лъатэри къаӏуэтэжауэ илъэс миным щӏигъуауэ къаӏуэтэж а хъыбарыр. Нэгъуэщӏу абыхэм яхэлъу щыта хьэлхэм ящыщ зыгуэр щӏэныгъэ зыхуэмыфащэм бгъэдалъхьэу щыта щӏэныгъэм пщӏэ хуэзымыщӏын, щӏэныгъэр къызыгурымыӏуэн цӏыхум бгъэдалъхьэу щыта. Псалъэм папщӏэкӏэ Аль-Мазини жери бзэ щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа. Абы и деж зы журт къэкӏуат жаӏэ. Бзэр иджауэ фӏыуэ. Ауэ Аль-Мазини итха, итхаӏым, атӏэ Сибэуей жиӏэ тхылъ. Абы и тхылъыр сегъаджэ жери икӏи. Абы и тхылъым сегъаджэ жери лъаӏуэу къэкӏуащ. Абы пэкӏуи мис модиз ахъши уэстынщ жери икӏи, зэребгъэджэным щхьэ. Арати, сыт ищӏа Аль-Мазини? Ида а тхылъ жыхуэпӏэм жиӏа Къурӏэным щыщу аят щищым щӏигъуитӏ жиӏа, аят щищым щӏигъуитӏ жиӏа, сэ ахэр уэ пӏыгъыу ущысу, абыхэм уеӏусу сыхуейкъым, сэ сыбгъэдэсынукъым, жери икӏи иригъэджауэ щыта журтыр. Къызыхихар, къызыхихар мис а Къурӏэн аятхэрат. Мис ар зыхуэмыфащэм щӏэныгъэ бгъэдомылъхьэн жиӏэ. Щӏэныгъэр егъэлъапӏэ, щӏэныгъэлӏри егъэлъапӏэ, уеблэмэ нэхъ пщӏэи къыхурегъэщӏ ныбжьэгъуми бийм икӏи. Нэгъуэщӏу я щхьэ хаӏэтыкӏыу, пагэныгъэм имыхьу зэрыщытам и щапхъэ зыгуэрхэр. Абу Убейд жери икӏи, ар икӏи щӏэныгъэлӏышхуэ езыр. Нэхъ къызэрыхэщыр бзэра ар икӏи, ауэ фикъхьми фӏыуэ хищӏыкӏыу щыта. Мис абы къыжеӏыж Ахьмэд ибн Хьэмбэл рахьимахуллах и дей сыкӏуат. Сыздэкӏуам сыщӏыхьэри, къыспежьэри ӏэплӏэ къысхуищӏащ. ӏэплӏэ къысхуищӏри, жьантӏэмкӏэ сыдишэри сигъэтӏысащ. Арати, уа имам Ахьмэд е уа Абу Абдуллах жысӏащ. Жьантӏэр нэхъ зыхуэфащэр унэр зейра, унэр зейра жысӏащ. Арати, имам Ахьмэд лӏо жиӏар, аращ жиӏар, ауэ ар езым ейщи, хуэфащэщи, езыми нэгъуэщӏ зыгуэрым хуигъэфэщэжыну хуитщ жиӏар. Нэгъуэщӏ зыгуэрым хуигъэфэщэну хуитщ. Арати, ар зы жысӏащ Абу Убейд. Ар зы щӏэныгъэм щыщу зы къыбгъэдэсхащ, жиӏэурат. Езыри щӏэныгъэлӏ пэтрэ, итӏанэкӏи мис абыкӏэ зимыусыжт, лей гуэр къызэрищӏар. Адэкӏэ етӏысэххэри, Абу Убейдэ къэпсалъэри, Сэ жиӏа, махуэ къэс уи дей сыкъакӏуэми, ауэ пхуэфащэ пщӏэр пхуэсщӏа хъунукъым, жиӏа. Ауэ дыкъэкӏуэфкъым махуэ къэс. Уэ нэхъыби пхуэфащэт. Жиӏэу мис ауэдэу ар къригъэкӏыу жиӏат Абу Убейди. Лӏо жиӏа имам Ахьмэд, хьэуэ жиӏа, хуейкъым ахэр жумыӏэ. Дэ жиӏа ныбжьэгъу диӏэ, илъэсым зэ фӏэкӏа дыкъимылъагъу. Ауэ ара пэтрэ махуэ къэс дыкъэзылъагъухэм нэхърэ нэхъыфӏу тлъагъу икӏи нэхъ дзыхьи яхуэтщӏ. Махуэ къэс узэрылъагъунуракъым ӏуэхур зытещӏыхьар, атӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр зытещӏыхьара, дзыхь зыхуэщӏыныр, лъагъуныгъэ уи зэхуакум дэлъыныр. Мис а къыжиӏар ар тӏэу жысӏащ. Ар етӏуанэу къыбгъэдиха. Иужькӏэ къэтэджыжу къыщӏэкӏыжым къыкӏэлъыщӏэкӏыу къежьа имам Ахьмэд. Арати, укъыщӏэмыкӏ жери къигъэувыӏэну иужь ихьа. Арати, абдейм идаӏым Аш-Шаби жиӏа зэхэпхаӏэ жиӏа Шаби щӏэныгъэлӏ цӏыху хьэщӏэ къыпхуэкӏуам кӏэлъызэрахьэ хьэщӏагъэм щыщ. Мис ар нэгъэса зыщӏхэм ящыщщ цӏыхур щӏэпшыжыныр, щӏэпшыжыныр, цӏыху хьэщӏэ къыпхуэкӏуар. Мис ауэдэу щӏэпшыжу зытесым бгъэшэсыжыныр, ебгъэтӏысхьэжыныр. Иджысту ибгъэтӏысхьэжыныр ара, машинэм ибгъэтӏысхьэжыныр. Лӏо жиӏар абдей Абу Убейд, ар щы хъуащ, жиӏа, ар щы хъуа. Мис ар-тӏэ щӏыжытӏар, ар щӏыжытӏар езыри щӏэныгъэлӏ пэтрэ мо нэгъуэщӏ зыгуэрым къыбгъэдиха зэримыгъэкӏуэдырат, къызэрыхигъэщырат. Абы ехьэлӏауэ ар зэщрэ узу куэдым яхэлът ар зыгуэрым къыжраӏамэ, езым мыдэ езым къыбгъэдэкӏа нэхъей, езым къигупсыса нэхъей, езым и гум къэкӏа нэхъей жиӏэжу. Модэм къызжиӏащ, модэм къыбгъэдэкӏащ, жимыӏэу къыхимыгъэщ. Мис абы щхьа Абу Убейд и псалъэм щыщу къаӏуэтэж а щӏэныгъэм и фӏыщӏэр Алыхьым зэрыхуащӏым щыщщ. Зыгуэрым зыгуэр къыбжиӏа иужькӏэ, уэ хыумыщӏыкӏыу зыхомыхыхауэ зыгуэрым зыгуэр къыбжиӏа, ар къэпщӏа абы. Иужькӏэ нэгъуэщӏыпӏэ дей зыщӏыпӏэ ущыӏэу, зыщӏыпӏэ ущӏэсу а ӏуэхугъуэр къаӏэта. Мис абдей сэ мы ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ зыри хэсщӏыкӏыу щытакъым а ӏуэхугъуэм. Ауэ мис мыуэдэ цӏыхум мыхьэр къызжиӏа, мыхьэр сигъэщӏащ жыпӏэныр, мис а щӏэныгъэр къызэритам папщӏэ Алыхьым фӏыщӏэ зэрыхуэпщӏым щыщщ, жери жиӏа. Щыщщ. Мис ар хьэл дахэхэм щыщщ, зыхэлъхьэн хуейхэм ящыщщ. Я зэманыр зэрагъакӏуэм теухуауэ тӏэкӏу тепсэлъыхьын жыпӏэу щытмэ, ар хьэлэмэт защӏэу зэхэлъ щӏэныгъэлӏышхуэхэм я зэману. И къэушу жэщ ныкъуэ хъухукӏэ, иджысту зэрыжаӏэм ещхьу, бжьэм хуэдэу лажьэ. Ара ахэри я цӏэхэри къыщӏыхэнари дэ дей къыщӏэсар икӏи. Ибн Хьэджэр, рахьимахуллах, а хьэдис щӏэныгъэлӏиным уеплъыжу щытмэ, и махуэр зэригъакӏуэм, зи къэушу гъуэлъыжыхукӏэ, жэщ ныкъуэ хъухукӏэ, еджэн, егъэджэн, еджэн, егъэджэн, еджэн, егъэджэн, нэгъуэщӏ зыри ӏуэху иӏэтэкъым. Арат зэрихьэр махуэ псор. Зы махуэ гуэрым ар и зэманыр зэригъакӏуэм ящыщ щапхъэ гуэр мэдрэсэм кӏуач, зэригъаджэ мэдрэсэм кӏуэри, ӏункӏыбзэр къыщыгъупщауэ къыщӏэкӏащ, жыпым илътэкъым, унэм къыщыгъупща. Унэм къимыгъэзэжу ӏункӏыбзэ зыщӏ гуэр къриджэри, ӏункӏыбзэщӏэ иригъэщӏа. Ар ищӏыхукӏэ езым нэмэз ищӏу тета. А зэманыр игъэкӏуэдакъым, еплъу щытакъым зыщэрэ, е зиплъыхьу щытакъым. Нэмэзкӏэ игъэкӏуа, иужькӏэ мо ӏункӏыбзэ щыӏэр къебгъэхьыжам нэхъыфӏтэӏэ, жаӏэу къыщыжраӏэм, хьэуэ жиӏа, мыр нэхъ псынщӏэу зэфӏэкӏынут япэрауэ, етӏуанэрауэ мыдрей ӏункӏыбзэ ищӏми дыхуеинут, жиӏа. Нтӏэ, сытми ар къыхощыж а и хъыбархэм. И пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щытащ жытӏа абыхэм щыщ, абы щыщу иджыри икӏи зы щапхъэ. Зейд ибн Саухьан жери икӏи ар бегъымбарым алейхи салату уассалам и зэманым щыӏа, динри къищта, ауэ илъагъуфауэ щытакъым алейхи салату уассалам. Мис ар. Гъэзэуэт гуэрым хэту и ӏэр фӏэкӏуэдауэ щыта, и ӏэр паудауэ щыта, и ӏэ сэмэгур. Сытмикӏи мэджлис гуэрым хэсу зыгуэрхэр яжриӏэжу, хьэдис гуэрхэр яжриӏэжу, абдей зы губгъуэрыс гуэр кърихьэлӏа, бедуин гуэр. Кърихьэлӏа къедаӏуэ, къедаӏуэщ мобы и псэлъэкӏэми, итӏанэ къэпсэлъащ мо губгъуэрыс. Мы уи жыпӏэжхэр жиӏа, ӏейуэ сигу ирохь жиӏа. ӏейуэ си гум щӏохьэ жиӏа мы жыпӏэжхэр. Ауэ мы уи ӏэм шэчышхуэ къызегъэхь жиӏа. Яни мы жыпӏэмрэ мы уи ӏэмрэ тӏэкӏу зэзэгъкъым жиӏат. Тӏэу къригъэкӏыр. Сэ зыгуэр къэбдыгъуу уи ӏэр паупщӏауэ хуэдэу къысщохъу жери. Цӏыхур щыдыгъуам дей сыт хуэдэ ӏэра паупщӏыр жери къеупщӏа. ӏэ ижьыра хьэмэ сэмэгура жери. Уей, сымыщӏэ жиӏа сыт хуэдэрам икӏи. Ауэ зыгуэр зэрыпаупщӏыр сощӏэ. Сытра паупщӏыр? А? Ижьыра паупщӏыр? Дэ абы пымытыжыр сыт хуэдэт? Сэмэгурат. Аращ жиӏа, пэжщ Алыхьым жиӏа. Сыт жиӏа? Жиӏа бедуин а губгъуэрысхэр хащӏыкӏым зыри диным жери. Къурӏэным итщ ар. Мис ар абы къыхуеджауэ щыта аятым и пӏэ иригъэтӏысхьэж. Ауэ и ӏэ ижьри пымытыжуи къыдощтэри, тэмэмт абы ищӏар. И ӏэ ижьри паудыфынкӏэ хъунутэкъэ пау, жыпӏэ щыӏэу. ӏэмал имыӏэу зыгуэр къэбдыгъун хуейуэра уи ӏэ ижьыр пфӏэкӏуэдын щхьэкӏэ. Нэгъуэщӏ щапхъэ Абу Убейд къыбгъэдэкӏауэ. Абу Убейд хьэдис бзэщӏэныгъэлӏу щытащ дэ. Абы деж зыгуэр къакӏуэри къеупщӏат. Модэ псалъэм дауэ къикӏыр жери икӏи. Рабабэ жери псалъэ гуэр. А псалъэм жиӏам мис модэ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ. Жери икӏи абы и дэлилу усэ гуэр къыхуихьа. Усэр-тӏэ дэлил хуохъу ауэдэ. Хьэуэ, аракъым сэ сызыхуейр, жиӏа мыдрейм. Нтӏэ, модэ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ, жери аргуэру зы усэ гуэр къыхуихьа. Аракъым, жиӏа сызыхуейр сэ. Нтӏэ, мыра хъун сызыхуейр, жери икӏи моуэ гушыӏэ гуэр хэлъу зыгуэр къыжиӏа. Аращи, нтӏэ, нтӏэ, мис ара сызыхуейр, жиӏа мыдрейм. Джэгуну къэкӏуауэрат мор. Нтӏэ, джэгуну, и щхьэ тригъэуну, мор игъэбэмпӏэну тӏэкӏу къэкӏуауэрат. Дэнэ жиӏа укъыздикӏар? Басрэ сыкъикӏа, жиӏа, Басрэ. Сыт укъызэрыкӏуар, жиӏа. Лъэсу укъэкӏуа, хьэмэ зыгуэрым укъиша? Зыгуэрым сыкъиша. Дапщэ ептар? Дирхьэмиплӏ естащ, жиӏа. Тӏэкӏуи къеӏыхыж, жиӏа. Сыт щхьэ? Зыри къримышэкӏыу жиӏа, ахъшэ пӏиха. Яни уэ зыри уриӏысым, жиӏэурат. Уэ зыри уриӏысым. Мыхьэнэ зыри уиӏэ? Зыри къримышэкӏыу мынэгъуэщӏу ахъшэ пӏихащ, жиӏа. Мис абдей дэ зыкъригъэщӏэжат. Я гъэсэкӏэхэм щыщт, мис Аль-Хьэсэн и псэлъэкӏэ гъэщӏэгъуэн. Зыгуэр къыпхуэпсэлъа, модэ зыгуэр къыпхужиӏащ, жаӏэу къыщыжраӏэжым лӏо ищӏауэ щытатэр. Игъэхьэзыр зыгуэр икӏи дэ зы фалъэ из ӏэфӏыкӏэ хуригъэхьауэ щыта а къыхуэпсэлъам. Мыр уи псапэ дыдей къебгъэхьам дэ дэ уи пщӏэ дымыгъэкӏуэдын щхьэ къыпхуэтхьащ, жери хуригъэхьыжауэ щыта. Ауэ ӏэфӏыкӏэт абы илъыр. ӏэфӏыкӏэ илът, ауэ абы сыт къыхригъэхыну зыхуейр? Абы дэ уаз, уаз защӏэу зыхэлъырат абы хуригъэхьа. Дэнэ ди зэманыр здынэса? Абыхэм я гъэсэныгъэхэм щыщу хъыбаритӏ. Зэманыр кӏэщӏ зэрыхъуам щхьэ гуэру дэдгъэхуну мэхъу мы зыгуэрхэр икӏи. Зыр дэ гъэщӏэгъуэн хъыбар, адрей нэхъ гъэщӏэгъуэныж. Зыр къызбгъэдэкӏар щӏэныгъэлӏхэр, мыдрейхэр ауэдэу щыт щӏэныгъэлӏыр. Щӏэныгъэлӏхэуэ имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ, абы хуэдэуи хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ Яхья ибн Маин. Мис аитӏум къабгъэдэкӏауэрэ къэзыӏуэтэжыр Ахьмэд ибн Мансур жери къэзыӏуэтэж. Лӏо жиӏэр Ахьмэдрэ Яхьярэ щежьам щыгъуэ жиӏа хьэдис щӏэныгъэ зэрагъэгъуэтыну Сэрикӏи тӏэкӏу садэӏэпыкъун, я ӏэбыдз-лъэбыдзу щытын жысӏэри сежьащ, жи абы. Абыхэм я гъуса ар зыкъомыр. Иужькӏэ дыкъекӏуэлӏэжащ. Къекӏуэлӏэжа иужькӏэ мобыхэм хьэдис зрагъэщӏауэ, нэгъуэщӏа щӏэныгъэлӏ хъуахэу хьэдисым теухуауэ псори хащӏыкӏыу ауэдэу дакъыщыхъужт. Ара? Арати, абы я зэманым псэут Абу Нуӏайм жерикӏи хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ гуэри Ехьям къыхилъхьащ сыкӏуэнурэ абы хьэдис зэрищӏэ зэхэзгъэкӏынущ, жиӏа. Дэ пэжу ищӏэрэ имыщӏэрэ зэхэзгъэкӏынущ, жерикӏи. Щыжиӏэм имам Ахьмэд идауэ щыта, хьэуэ хуейкъым хэмыт абыхэм, фӏыуэ хещӏыкӏ абы жерикӏи. Хьэуэ згъэунэхунущ, жерикӏи. Хуӏыгъакъым мор. Лӏо ищӏар Абу Нуӏайм къиӏуэтэжахэм щыщ хьэдису тӏощӏрэ пщӏырэ къыхиха. Щэщӏ къыхихри, пщӏырыпщӏу ирищӏыкӏа пщӏырыпщӏ щыуэ игуэша. Хьэдисипщӏ итхри, епщыкӏузанэу абы къимыӏуэтэжа гуэр питха и щхьэм. Аргуэру хьэдисипщӏ итхри, къимыӏуэтэжауэ зы питха, ещанэм ауэдэу питха. Мис а къимыӏуэтэжар езым къиӏуэтэжа хуэдэу химыгъэзэрыхьыну пӏэрэ, жери мис арат зыхуейр, абыкӏэ къищӏэну хуейуэрат. Кӏуэхэри, джэхэри къыдэкӏа Абу Нуӏаймыр. Къыдэкӏри, тӏысащ, мо лъагапӏэ гуэрым тетӏысхьа, мыдрей щырикӏи етӏысэкӏа. Имам Ахьмэд сэмэгурабгъумкӏэ щыст. Мыдрей щӏалэ цӏыкӏур и кум дей адэкӏэ къыщыст. Ехьяр ижьырабгъумкӏэ щыст. Арати, иӏэ къеджэ-тӏэ жерикӏи, Ехьям къыщӏихри, хьэдисипщӏыр къеджэри, тэмэмщ, тэмэмщ жиӏэурэ епщыкӏузанэм нэсри, къэувыӏэт жиӏа. Ар сэ къэсӏуэтэжам ящыщ, ар сэ къэсӏуэтэжауэ абы иумыгъэт жери иригъэудыжа. Тэмэмщ жерикӏи, етӏуанэрей епщӏанэ къоджэ. Къеджэри, тэмэмщ, тэмэмщ жиӏэурэ кӏуэурэ епщыкӏузанэ щынэсым, ари сысейкъым жиӏа, хэудыжа. Тэмэм. Ещанэрей епщӏанэ къыщеджэм, епщыкӏузанэ щынэсым, аргуэру зэрыхигъэувэ гу къылъита. Ари къыгурыӏуа, ахэр еджэну къызэрымыкӏуа, атӏэ ягъэунэхуну къызэрыкӏуа. Ари сэ фызгъэунэхунщ, жерикӏи къэгубжьа. Къэгубжьри, имам Ахьмэд дежкӏэ зигъазэри, уэ жиӏа уи щхьэм къебгъэкӏуу пщӏынутэкъым, жиӏа, и цӏыхутэкъым. Мо щӏалэ цӏыкӏум зихуигъазэри, уэ ижь пхуэщӏэххэнукъым, жиӏа. Нтӏэ, ауэ мис хуэныпэншэращ, жиӏа уэ зыщӏа, жери и лъакъуэр къыщӏигъэж зэрыжми, гъуэгу еуэ зэрыжми, нтӏэ, и ший еуэ зэрыжми, лъейуэ къриудащ моуэ Яхья ибн Маӏин. Нтӏэ, мобы ныбжь яӏэ хуэдэт ахэр. Иджыту а карате жыхуаӏэм зэрыуэм хуэдэт. Арати, имам Ахьмэд лӏо жиӏэтэр. Бжесӏат а жиӏат умыгъакӏуэ зыри. Мыдрей яхуэбэяутэкъым жи итӏанэкӏи. Ар жиӏа къызэрызэуар, абы и удын, и удыныр къызэрыстехуар, а дызэрежьам, а къызэрыткӏухьэну нэхъ къызощтэ жиӏэт. Абы нэхъыбэ къыхэсхащ жиӏэрэ. Мыдрейр къызбгъэдэкӏар Ибн аль-Маджишун жери хьэди Малики щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр. Абы иригъаджахэм ящыщ зыгуэр зы зыгуэр къысщыщӏащ жери телъыджэ гуэр. Лӏо къыпщыщӏар? Моду жиӏа хадэм сихьауэ, ди хадэм зыгуэрым сиубыда жиӏа. Мы уи щыгъыныр зыщыхи къызэт жери. Сыт щхьа? Сыт сыт щхьа? Сэ срикъуэшщ. Сэ щыгъын сиӏэкъым, тэмэму къызэт жиӏащ. Нтӏэ, жиӏа, псори езмыту тӏу идгъэщӏыкӏ жиӏащ. Зы ӏыхьэр уэ щыптӏэгъэн, сэ мыдрей ӏыхьэр къысхуэнэнщ, жиӏащ. Хьэуэ, жиӏащ, уэ зепхьа зыкъомрэ. Уэ дэ иуха уи зэманыр, иджы сэ къезгъэхьэкӏ, жиӏащ. Пцӏанэу утыкум сыкъибнэнущ щыжысӏэм. ӏэмалыншэ хъумэ, пцӏанэу ущыт хъунущ, жиӏащ. Имам Малик рахьимэхулла жиӏауэ къаӏуэтэж, цӏыхум ягъэ кӏыну пцӏанэми зигъэпскӏ. Апхуэдэ гуэри щыӏэ? Зэхэпхаӏэ, нтӏэ, тэмэм. Зыгуэрым сыкъилъагъумэ, сэ жиӏащ. Зыгуэрым укъилъагъунутэм, жиӏа, ауэдэ утыку дей ущызубыдынутэм, жиӏащ уэ. Зыми укъилъагъунутэми, арауэ ущӏэзубыдар мыбдеж, мыбдеж. Нтӏэ, жиӏа, зи мыхъуми, моуэ сыщӏыхьэнщи, жиӏа унэм. Зыгуэр къыпхущӏэсхын жиӏа, нэгъуэщӏ щыгъын сыщӏэгъэхьэж. Мыпхуэдэу къызомыщӏэ щыжиӏэм, хьэуэ жиӏа, абы ущӏыхьэжу уэ зыгуэр къыщӏэбгъэкӏынуращ жиӏа. Зыгуэру себгъэубыдынура? Ущӏэзгъэхьэжыну. Тхьэ пхузоӏуэ жиӏа, зыри къыщӏэзмыгъэкӏынкӏэ. Ауэ уи тхьэрыӏуэми зыри къикӏым жиӏа, дыгъуакӏуэм сыт тхьэ хуэпӏуэкӏэ. Абы уепцӏыж хъунущ жиӏа. Фӏыуэ хищӏыкӏт ара? Хищӏыкӏт псоми. Хьэуэ жиӏа, зыри зыми къыхэзмыхыу, икӏи зыри къыуэзмыщӏэну, зыми сыкъемыджэну тхьэ пхузоӏуэ, жиӏа. Ари мобы и щхьэр ехуэхур тӏэкӏу гупсысэри, и щхьэ къиӏэтыжи итӏанэ жиӏащ. Лӏо жиӏар, бегъымбарым жиӏа, алейхи сэлату уэсселам, и зэман лъандэрэ жиӏа, нобэ къэсыху жиӏа. Дыгъуакӏуэу щыӏам жиӏа, я хъыбархэм тӏэкӏу сегупсысыжати жиӏа. Иджыри къэс а щыӏа дыгъуакӏуэхэм зы цӏыхуи яхэтаӏым жиӏа, занщӏэу къахутехынур занщӏэу къытрамыхыу иужькӏэ къагъанэу жиӏа. Сэ жиӏа, иджыри къэс щымыӏа гуэр сщӏэнум жиӏа, бидыхьэ лъэпкъи къезгъэжьэнум жиӏа. Жери щыгъыныр трихри ежьэжащ. Арат абыкӏэ духын ди дэрсри, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Саллаллаху алейхи ва саллям.